Hari uwabajije ati: "None bizogenda gute ababuze ivyabo, imiduga, amazu?" Mwumvise yuko n'igisirikare cabuze amazu n'ibikoresho vyahiye, ivyo nyene. Burashoboka tutange kuvuga ngo tugire, sinzi, iki kibazo ntaco nobishura kuko sindi umuhinga wavyo. Mugabo ico nzi, ivyo bikoresho vya gisirikare nta assurance bifise. Imodoka za gisirikare zirafise assurance. Ivyo navyo babitumako kugira bigwanye umwansi. None bishitse bigasohoka ata mwansi biteye, umva nta assurance iriho. Mugabo ico nosaba Abarundi, baravuga, barakunda kuduhamagarira kugirisha ico bita assurance y'amazu n'imodokari. Tugiye mu makompanyi ya assurance, nayo go kinga impanuka zikunda gushika umuntu utaziteze. Nibaza rero nk'ufise inzu iri muri assurance yuko ashobora kugira déclaration, kubwo iyo nisanganya n'izindi, kuko siwe yabishatse, ntivyamuvuyeko, natwe ntivyatuvuyeko. Rero nico gituma bahamagarira abantu ubundi ati amazu yanyu sinumva ingene umuntu agirisha assurance y'imodoka akareka kugirisha assurance y'inzu yiwe, kandi inzu nizimvye, mugabo niyo baka make ku modoka ari washaka. Rero twoza turagerageza, kuko hashobora kuza n'igihuhusi kikagutwara inzu. Kigutwaye inzu igihuhusi, urihisha nde? Urumva rero amasanganya nk'aya ni ibintu usanga rero tudategekanya kugira ngo tugirishe assurance. Assurance y'ibigwanisho ku isi yose ntaho babigirira. Mugabo sinzi ko bazovyiga mu nama nshingamateka bagashiraho assurance y'ibigwanisho. Murabatuma nibagira ati nimushiremwo ibi, hashitse bakabishiramwo, bizoba ari amatavuza y'amavuta. Mugabo aya masanganya nayo, ikindi naco, ntiyahora akunda gushika mu gihugu cacu. Kuva jewe naruka sinabwumve isanganya nk'iri, ni ubwa mbere rishitse. Muga no mu bindi bihugu biramaze gushikaho mbere, nko muri za Congo Brazzaville vyarashitseho, vyatikije inganda nyinshi gusumba twebwe. Imana yarakinze, naho mwumvise ibitigiri bingana gutya, ho habaye ibihumbi n'ibihumbagiza. Twebwe Imana yarakinze, yamana dusenga yaradufashije. Ico nokwita ama dégâts ntiyabaye nk'uko mwabibonye vyari bisohotse. Iyo bigira nk'uko vyari bisohotse, inganda zari gutikira. Rero Imana yaratwumvi, irakinga, bamwe bararokoka, abo nabo yahamagaye twabivuze yuko twahujije n'imiryango yabo.